RSO ye ki manúic maribólla kemor mazé laisens faiyé? RSO ye manúic maille kiyamotor maçor mazé juab diya noforé? Nizor ekkán personal issue re fura koumor issue banai fele de héndilla añárar Ruáingga somazor mazé 50% foijjonto asé buli aññí antas gorír. Kiyólla buli hoité gile añára fottí din dekídde mutabek, fúnidde mutabek, añárar koumor bútore ezzone zodi arekzonor loiyóre ekkán ducmoni tákile, yían ducmoni yían fura koumor ducmoni to noó, báiye báiyer dormiyanor mazé ekkán ducmoni óiye de óito gile yó, yíanoré de asé bodda ekkán erzam di fura koumor ducmoni dóilla goríyore boiyar urai di féla. Ze niki fura koume hítare dúwe bala gorí. Endilla añárar koumor bútore 50% foijjonto asé buli aññí antas gorír. Óit fare yíattun aró hom ó óit fare, bec ó óit fare. Tuáñra yó héndilla tháron né mor bái ókkol? Yíanottún hoiddin age Arkan Thaimor agor riputhar Saiful Arkani zibá niki hoó, zibá Bangladecór Ruáingga rifuji kempottún añárar átiyarala tonzim ókkole híbare marer dórer buli hoiyóre erzam diyóre Kenadar mazé risettel óiye. Óile yó óit fare, noóile yó hono óit fare. Yíanor uzu hoitó nosaiyúm. Híbaye yíanottún hoiddin age recently zibá niki Rohingya Gen Z movement, youth movement uggúa goijjé, híbat mazé furafur Saiful Arkani sáñti accíl. Sáñti tónor fore Asimbit mazé yíanottún goto haliya dóri endilla uggúa awaz fúnira. Cáhed hoóde íba Rohingya photographer ókkol dóilla bodóilla hóssa ókkol lager hoiyóre, GoFund hoiyóre, uggúa duniyar insán ókkolottu tiañ tulé de uggúa, íba uggúa tonzim. Híba more kata GoFund or modde tiañ tulá cúru goijjé. British pound 16,736 pound foijjonto hétara tuille. Zibár modde Bangla tiañ 27,80,000 aró ore hétara pound ókkol Bangla tiañ tuille. Tóile Asimbit mazé game endilla kélla óigel goi. Aññí buzídde yíanor mazé kessú na kessú gorbot asé. Óit fare personal kessú mabala óiye, híinoré fura koumor mabala banai félar. Fura koumor muúntun ekkán bodda bornam dibolla sar. Añárar koum íbar bútore héndilla mabala ehón bicí asé. Yíanolla buliyóre añáttun héndilla lager. Híbaye Cáhed Ziya Hiru hoóde híbar uore ze ekkán erzam diyé, yían gura erzam noó, yían ekkán bodda erzam. Cáhed Ziya hoóde híba añár loi kessú lagede noó, híba eggúa Ruáingga, aññí eggúa Ruáingga. Taaluk to nái. Tarfore yó Ruáingga koumor dormiyanor mazé endilla ekkán cis soledde, yíanor mazé aññí kessú báfi sailam de. Saiful Arkaniye ze ekkán erzam diyé, yían possibility noó. Kiyólla noó de? 2.8 million tiañ hoóde híba Cáhed Ziya Hiru ezzonoré nodibó honíkiye. Dile yó ítarattú uggúa team tákibo, beggúnoré dibo de. Ar dibaccó to agreement ogaira tákibo. Di baade yó hondilla gorí hóssa gorér, nogorér, haré diyé, hodún asé baki, iínor uore furafur nozor rakíbo zetará diyé. Iín óiye de common sense. Buzón niya? Ar e hotágan hítarar torfóttu niyala foittó. Niyalaiyé de honnúa? Añárar Ruáinggar bútore zibáye e budget iínor babute kessú nozané. Aññí kessú nozaní kiyólla hoóidde en hoilé, híbaye zainto buli detail bafe añárar muúntu aní tuwa. Híbaye nam kessú mention goijjé, Malaysia mazé táke de, Asia Pacific refugee mazé ham goré de, zibá niki Elina buli hoiyé, Elinar nam mention goijjé buli, yían hotá sóiyi ói no zaibói goi. Elinaye mabla yíanor babute ki statement diyé de, hotá yíanoré no hoó. Ek lombor añáráttu lagedde, Elinaye ki hoiyé de yían, yían tó añáráre no hoó. Elinar loiyóre contact asé hoiyé de. Toi ar motto añárar Ruáinggar bútore uggúa high profile maiyafua, zibá Yasminullah. Híbar babute mention goijjé, híbar loi contact asé, híbaye modot goré buli hoiyé. Kintu Saiful Arkaniye híbar torfóttun kessú statement no lo, muk zuban kessú no lo, mabala yíanor babute. Tóile Yasminullah loiyóre mabala yían loi ki taalukat asé? Híbattú ekkán statement loi no fare de óite gile. Tóile GoFundottún tiañ ibá tuliyóre diyé, GoFundor maiddóme diyé, GoFundor torfóttun héndilla zimmadar honnúa honnúa asé, hítarar torfóttun kessú ekkán statement no lo. Ar ziín niki Cáhed Ziyar fúañti ham goijjé buli hoór, teamor mazé manúic hámaka tákibo niya. Cáhed Ziya Hiru ezzonoré tó ibá gosá diyé de noó. Hítara direct kessú maincór statement añáráre no dahá. Héen hoilé hotá yián boiyar ekkán fúñs gorí urai dilé, keéngorí baade yó añára iín biccác zaitam? Hondilla gorí añára biccác zaitam? Endilla añára biccác no zai. Iín biccác gorí no fare. Ehón Bangladecór kemor mazé soledde mabala areggín. Tuáñra boiyar ekkán diyóre gorí dódde areggín. Iínoré hoóde psycho. Saikolojiya ibá. Bangladecór kemor mazé ROC ye maincóre hoirani goredde hén thaimot maincór diyanore lari di féladde Ruca Héziyar mamala yián koumor bútore ekkán boiyar dháli diyóre. Diyan ubáttun ikká loizon goi, inore hoóde saikolojiya. Mor báiyain ókkol, buzó goi. Yián ekkán saiko estemal goijjé de yó óit fare, ekkán personal issue asé de yó óit fare. Kintu yiánore añí confirm goríyore nohoiyúm, añí yiánore biccác ó nozaiyúm. Kiyólla en hoilé, añí otúnot biccác zai faijjúm, zetúnot mazé niki Saiful Arkaniye detail bafe e endilla related party ókkolottún, party member ókkolottún, zimmadar ókkolottún, responsibility asé de héndilla manúic ókkolottún statement loi baade añárar muúntun aní node. Buzónne mor báiyain ókkol? Tuáñra yó héndilla gorí honókkan cisore zañsai gorí saiyóre biccác goríyo. Añdárot mazé boiyar ekkán dháli diyé mottor, híyanore biccác nozaiyó. Allah diyé de demakore estemal goríyo mor báiyain ókkol. Añí yián ekkán añár koumore awareness didde. Añí Ru Saiful Arkanire naforot gorí diyé no, ar Ca Héziyare yó muhábbot gorí diyé no. Añí uggúa Ruháingga de etolla bóliyore añár koumor dormiyanor mazé ze ekkán message duñrer, cis yiánor babute añí uggúa analyze goríyore onorár muúntun hoddúr óile biccác zonsa, hoddúr óile biccác nodonsa, yiánore añí buzái didi. Yián óiye de añár point of view, mor báiyain ókkol. Tóile añárar maincór bútore bout manúic báfi zane, bout manúic báfi nozane. Añí acá gorír kessú maincé hotá yián fúni baade, mani honnánore biccác gorá foribó, honnánore biccác gorá noforibó, yiánore buzí faribó bóliyore. Buzón niya? Kemor mazé ehón añárar bekusúri genocide háiye de héndilla koum ibá hoillaiye siyók, siyók, siyók gorér. Kurassór foranor dóilla giyé goi, kemor maincór foran. Hontún hotúnot hone ai, hare attack goré, yián honíke hoi nofaré. Hén hálotor mazé, buzón niya? Añárattú ehón urgently abas tulá foredde, kemor mazé manúicor foran kurassór dóilla ói giyé goi de, ítaralla, ítarare basaibólla. Am gurufór bútottún Arzu hóde híbaye kemor mazé becá bicí nuksan foóñsar de héndilla report fair. Iín añárattún nizam gorá foribó, iínore bon gorá foribó. Arzuye ki manúic maribólla kemor mazé laisens faiyé? Arzuye manúic maille kiyamotor maçor mazé juab diya noforé? Añí acá gorír añár báiyainde hálot tanore buzí loibó. Kemor mazé ehón bortoman soledde mabalagunore rukíbolla bóliyore fottí ekzone awaz tuli aibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.